Okay, so hello everyone, welcome to the next videos. So I'm sorry for a long time because a bit busy and I have no time to make video. Today I will record a new video that continue for everyone, especially for grade 12 student. Okay, chẳng số pha cùng màu nía, nhưng còn bốn ngàyนี้giờ chờ bắt đầu mớiរៀន ទី យើង vocab ទៀត គឺ chapter 4 chapter 5 right? Okay, because ដោយសារតែខ្ញុំ mobile តិចចឹងអត់បានបង្កើត video អញ្ចឹងថ្ងៃនេះchờបន្តទៀត so go to chapter 4 អញ្ចឹងយើងមកជំពូកទី 4 okay, chapter 4 health hazard health សុខភាព hazard គ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងគ្រោះថ្នាក់ទៅលើសុខភាព unit 1 protect your baby protect មកថាការពារអញ្ចឹងការពារកូនម្នាក់breast one of the two area on the human chest are usually bigger on women than on men បាទយើងថាគឺជាតំបន់មួយនឹងចំណោម2បាទទៅលើទ្រូងរបស់មនុស្សបាទធម្មតាគឺធំនារីគឺយ៉ាងធំជាងបរិសុទ្ធអញ្ចឹងសំដៅលើពាក្យនេះ I'm sorry មិនន័យថាអាពាក្យនេះទេប៉ុន្តែយើងគួរតែចេះពាក្យហ្នឹងបត់ដោះ both men and women have it បរិសុទ្ធហើយនារីមានទាំងពីរ okay continue content can say to hold or helps vision បាទអញ្ចឹងបត់ថាមាននៅក្នុងក៏បានដែរ dizziness a feeling of spinning around and being about to fall បាទជាអារម្មណ៍មួយដែលវិលហើយចង់ដួលណាអញ្ចឹងមានថាការវិលមុខ dizziness hazard mean danger or risk hazard មានថាគ្រោះថ្នាក់ hazard reason a cause or explanation for an action or opinion or event បាទយើងមើលថាជាមូលហេតុ reason especially for a particular purpose or a person បាទយើងមើលថាជាពិសេស dizzy having a feeling of spinning around and being fall to the dizzy នេះជា adjective អាមិញ dizziness នេះគឺជា noun នឹង change y មក i មកនេះគេថាវិលមុខ dizzy relevant okay related to what is being discussed or is presently បាទមានថាដែលតាក់ទងនៅអ្វីដែលបានពិភាក្សាឬក៏បានបង្ហាញហើយណាអញ្ចឹង relevant មកថាជាប់តាក់ទង important អ្វីដែលសំខាន់អ្វីតាក់ទង newborn adjective mean baby just born សំដៅលើទារកដែលទៅកើត newborn baby មានថាទារកដែលទៅកើត prefect តែបើប្រើពាក្យ prefect ក៏បានដែរនេះជា verb to prefect នឹងត្រូវណាអូខេយើងដាក់ double e មក to feed a baby meal from a breast បាទបើថាចិញ្ចឹមបាទឬក៏ឲ្យចំណីទារកដោយទឹកដោះដោយបំបៅដោះអញ្ចឹង prefect បាទនឹង verb to ទេ prefect មកថាបំបៅដោះ let me read for you again breast contain dizziness hazard reason especially dizzy relevant important the same day relevant newborn prefect. Okay, so everyone you can learn it, and if you can remember, it's easy for you to practice speaking as well as to write or listen to someone. Okay, so go to unit 2 unit PDP. Sari husband បាទប្តីរបស់ Sari នេះមានពាក្យគេ addicted to cause or to depend on something that is hard to give up បណ្ដាលឲ្យវាពឹងផ្អែកទៅលើអ្វីមួយដែលពិបាកក្នុងការបោះបង់អញ្ចឹង addicted បើថាញៀន addicted in fact ជា adjective ណា ed អញ្ចឹងមកទៅ adjective បើយើងជា verb ដោយលុប ed ចោល exchange
to give something in return for something else បាទមើលថាឲ្យអ្វីមួយជាការសងនោះជាអ្វីទៅលើអ្វីមួយផ្សេងទៀតគេថាដោះដូរបាទណា change heart attack mean a sudden serious medical condition in the heart stop working normally sometimes causing death បាទគឺជាស្ថានភាពផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រមួយដ៏ធ្ងន់ធ្ងរភ្លាមៗដែលបេះដូងគឺឈប់ដើរខុសពីធម្មតាជួនកាលដើរស្លាប់ heart attack និយាយចំបើថាទាំងបេះដូងជំងឺនេះគឺជាជំងឺគ្រោះថ្នាក់ណា heart attack heroin an illegal drug that is addictive or and harmful គឺជាថ្នាំញៀនខុសច្បាប់ដែលញៀនហើយនឹងគ្រោះថ្នាក់ heroin ថ្នាំញៀន mark បាទមានអ្នកសួរយើងទៅបន្ទុកថាម៉េច mark a grade on a school test or report or other work ខ្ញុំមកដល់បន្ទុក mark ជា verb មានថាកត់សម្គាល់used to tell somebody to pay careful attention to something បើថាប្រើដើម្បីប្រាប់ណាម្នាក់មកឲ្យចិត្តដាក់ធ្វើឲ្យមួយនេះ mark ឯថាកត់សម្គាល់ resign means to leave job and of position ឈប់ការងារលាតំណែងបាន resign nervous feeling worry or fear about a particular thing or things វាជាអារម្មណ៍មួយភ័យខ្លាចមកចំពោះរឿងមួយជាក់លាក់ nervous ថាភ័យ nervous poisonous មានជាតិពុល fill with or containing poison បាទមានថាពោពេញទៅដោយឬក៏មានជាតិពុល poisonous poison ថ្នាំពុល proud ហើយបើថាមានមោទនភាពមានតែ having a very high opinion of oneself បាទមានថាតែមានគំនិតខ្ពស់លើខ្លួនឯងគេថាមោទនភាពបាទ mark my word បាទនេះជា phrase មួយយើងចង់ថាចាំសម្ដីខ្ញុំ mark my word ចាំសម្ដីខ្ញុំ what you say when you want someone to remember what you say អ្វីដែលយើងនិយាយនៅពេលអ្នកចង់ឲ្យណាម្នាក់ចាំអាហ្នឹង mark your word everyone mark my words បើថាចាំសម្ដីខ្ញុំណា sell to death មើលថាដល់ស្លាប់ to do or perform something or so often that you can die with មើលថាធ្វើអីមួយរឿយៗដូចជាអ្នកឯងអាចស្លាប់ sell to death limit mean where something ends មកមើលថាដែនកំណត់ poison ជាតិពុល a substance that can kill or seriously harm living things ជាសារធាតុមួយដែលអាចសម្លាប់ឬក៏មានគ្រោះទៅលើមានគ្រោះថ្នាក់ទៅលើថប់មានជីវិតយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរ poison habit a regular action or activity បាទជាទម្លាប់ដូចសកម្មភាពដែលជាទម្លាប់ Okay, let me read for you again. Addicted, exchange, heart attack, heroin, mark, resign, nervous, poisonous, proud, mark my word, sell to death, limit, poison, habit. Okay, we go to unit 3. At the clinic បាទនៅកន្លែង clinic afford mean to have enough money for or be able to pay for មានលុយគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់អីមួយមកថាមានលុយគ្រប់គ្រាន់ឬមានលទ្ធភាពមកថា I can afford a new car អញ្ចឹងណាមានតែមានលុយលទ្ធភាពទិញឡានថ្មី admire mean to have a high opinion or respect បើថាកោតសរសើរclinic a place that give medical treatment to people who do not need
to stay in hospital ជាកន្លែងមួយដែលផ្ដល់នៅការព្យាបាលបែបវិទ្យាសាស្ត្រក្នុងមនុស្សដែលមិនចាំបាច់ទៅស្នាក់នៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យបាទអញ្ចឹងនេះ clinic គឺ clinic gradually mean by small step slowly eventually យឺត solve to find an answer to find a way to fix vàដោះស្រាយ solve and get rid of to be free of somebody something that has been annoying you or that you do not want បាទដែលមានសេរីភាពពីអ្វីមួយឬក៏អ្វីមួយដែលក៏បានធ្វើឲ្យខឹងអ្នកហើយបាទអញ្ចឹងយកចេញឲ្យកំចាត់ចោលក៏បានដែរ partial mean package job something that wrapped or unwrapped for carrying shipping បាទអ្វីមួយដែលគេវិចខ្ចប់សម្រាប់ដឹកជញ្ជូនឬក៏យកទៅណាមួយបាទអញ្ចឹងយើង review អានឹងវិញafford admire clinic gradually solve get rid of partial okay so we go to one more chapter 5 go chapter 5 book ទី 5 natural disaster បាទមេថាគ្រោះធម្មជាតិ it one dealing with disaster agriculture the science or activity of farming បាទនិយាយមកថាកសិកម្មជាសាស្ត្រនៃសកម្មភាពទាក់ទងធ្វើកសិកម្ម agriculture canal a long straight passage passage dug in the ground and filled with water បាទជាផ្លូវទឹកត្រង់ដែលគេជីកដីឲ្យដាក់បូចទឹកទៅតែបន្លាយ cyclone ព្យុះ cyclone a storm with very strong wind that turn around the center of a low pressure in the atmosphere ព្យុះ cyclone disaster a sudden event that causes a lot of damage ជាព្រឹត្តិការណ៍ដែលភ្លាមៗបណ្ដាលឲ្យមានខូចខាតតែមានការខូចខាតក៏បានឬក៏គ្រោះមហន្តរាយក៏បាន disaster economy សេដ្ឋកិច្ច the system of making or spending money or producing goods and services within a certain place such as a state or country បាទសេដ្ឋកិច្ច economy flood when flood in a flood to cover or fill with a flow of water or a ជន់ flood បើនឹងមិនណោតបើទឹកចំនួន flood irregular បាទ not even in same way មិននៅដែរតែមិនទៀង irregular mostly អាចប្រភេទច្រើន for the most part or mainly natural តាមធម្មជាតិ or produced by nature តាមធម្មជាតិ threatened គំរាមកំហែង to say that you will harm or punish some person or group is something that will damage them បើតែខ្ញុំហៅ threaten in order to បើដើម្បី with the purpose or intention of doing or achieving something បាទថាដើម្បី in order to ថា I go to Phnom Penh to in order to visit my uncles យ៉ាងមក suffer រងទុក្ខរងគ្រោះ to feel pain or to have bad experience មានអារម្មណ៍មួយឈឺចាប់ឬក៏មាន agriculture canal cyclone disaster economy flood irregular mostly natural threaten in order to suffer. Okay, we go to unit 2
to who is respond តើណាគេទូខុសត្រូវ responsible ណាទូខុសត្រូវ but defeat ប៉ុន្តែផ្ដួល to beat in the game battle ផ្ដួល defeat explore បាទរុករក to try to understand something by looking at it in detail បាទរុករក factors ហេតុឬកត្តាក៏បានណា factor បើកត្តាក៏បានឬក៏ហេតុ one of the causes or something that is make different in the result ណា forestry បើថារុក្ខាប្រមាញ់ the science of developing and caring for forests ជាសាស្ត្រនៃការអភិវឌ្ឍយុទ្ធទៅលើព្រៃឈើ man-made adjective man-made ធ្វើដោយមនុស្ស made form by human being not natural ដែលធ្វើដោយមនុស្សមិនធ្វើពីធម្មជាតិ nevertheless មកដល់ម្យ៉ាងទៀតឬក៏ទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយបានដែរ okay however still normal ធម្មតា close or what is usual or average or standard survive នៅរស់នៅមានជីវិត continue to live and grow in continue for you defeat explore factor forestry man-made nevertheless normal survive unit 3 friendly relations អំណាក់ម្ដងនៅរស់រាយ defeat បើតើការចាញ់ unable to win able to lose lost defeat ការចាញ់ establish បង្កើត start or make something that is not exist before float ដែលខ្លួន to the rest of the top of water without sinking or leak unfortunately ជាអក្សរ a word used to express that even being top about something unlucky or something that is turned out badly unfortunately ជាអក្សរ knowledge បាទ knowledge វាច្រើនឡើងចេះទេចំណេះដឹង information ចំណេះដឹង understanding or skill the same ទាំងពីរនឹងដូចគ្នា attitude មកទៅចិត្តគំនិត attitude a way of feeling or thinking about something attitude okay now let me read again defeat establish float unfortunately knowledge attitude okay so that's all for today thank you for watching please subscribe and like for more video vàជួយ subscribe like ហើយបងចង់បានវីដេអូថ្មីទៀតច្រើននឹងមានវីដេអូបន្តទៀត thank you goodbye good luck okay everyone the more you learn the more you know don't be lazy right